Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. So, nachdem mer jetzt so viel gelese Many have already gone to Ostagar. Wynne, Uldred, and most of the senior mages. We've committed enough of our own to this war effort. Your own? Since when have you felt such kinship with the mages, Greagoir? Or are you afraid to let the mages out from under Chantry supervision, where they can actually use their Maker-given powers? How dare you suggest? Gentlemen, please. Irving, someone is here to see you. Ihr habt nach mir geschickt. Hallo? Erster Verzauberer. Was geht denn hier vor? Was is denn do los am Bach? Erschtmal das hier. Ah, if it isn't our new sister in the circle. Come, child. This is... Yes, this is she. Well, Irving, you're obviously busy. We will discuss this later. Of course. Well, then, where was I? Oh, yes. This is Duncan of the Grey Wardens. Grauer Wächter hier im Turm. Huch. Grey Wardens go wherever duty sends them. You've heard about the war brewing to the south, I expect. Duncan is recruiting mages to join the king's army at Ostagar. Gegen wen kämpfen wir? The Darkspawn threat grows in the south. We need all the help we can get. Was ist die dunkle Brut? They are twisted monsters that dwell underground where the sun's light cannot touch them. They have formed into a horde in the Korcari Wilds and threaten to invade north into the valley. I fear if we don't drive them back, we may see another blight. Duncan, you worry the poor girl with talk of blights and darkspawn. This is a happy day for her. We live in troubled times, my friend. We should seize moments of levity, especially in troubled times. The Harrowing is behind you. Your phylactery was sent to Denerim. You are officially a mage within the Circle of Magi. Yay, danke, erster Verzauberer, mein Phylakterion. Meine Leine meint ihr wohl. Ist das alles, nachdem ich den Wölfen vorgeworfen wurde? Mein Phylakterion? You may not remember, but blood was taken from you when you first came to us. This blood is preserved within a phylactery. So they can be hunted if they turn apostate. Genau. We have few choices. The gift of magic is looked upon with suspicion and fear. We must prove we are strong enough to handle our power responsibly. You have done this. I present you with your robes, your staff, and a ring bearing the Circle's insignia. Wear them proudly, for you have earned them. Yay. Ich bin froh, ein Teil des Zirkels zu sein. Ist das alles? Na komm, ich bin froh. It goes without saying that you shall not discuss the Harrowing with those who have not undergone the rite. Now then, take your time to rest or study in the library. The day is yours. Merci. Kann ich den Turm verlassen? Ich würde mich gern unterhalten. Not yet. Remember, the tower's walls protect us as much as they protect others from us. I will return to my quarters. Would you be so kind as to escort Duncan back to his room, child? Dann ist der wohl im Gästezimmer, ne? Es wäre mir eine Freude. Weiß Duncan nicht, wo sein Zimmer liegt, wenn's sein muss. Ja, komm, is ma Freude. The guest quarters are on the east side of this floor, close to the library. Now, if you'll both excuse me, I have matters to discuss with Greagoir. Gut, neuer Kodexeintrag, Duncan. Aber mir hän auch jede Menge Kruscht kriegt. Zauberstab Eisen, ne? Ausgerüstet Stab des Akolyten. Das hämmer jetzt allerdings kriegt hier. Das nemme mer auf jeden Fall. Gibt nämlich +1 Magie. Dann Magierroben. Schülerroben gibt nur +1 auf Willenskraft. Magierroben auf Willenskraft und Magie. Sieht an sich aber genauso aus, ne? Ihr seht, das sieht ganz genauso aus. Dann Ring des Studiums, plus 1 Magie, als her damit, private Dokumente, bliblablub. Okay, jetzt hämmer theoretisch all unsern Kram, das is doch mol gar net mol so schlecht. Jo. Jo. Okay. Alles klar, na dann lese mer nochmol kurz noch, wer dieser Kasper hier is. Das is doch der Typ aus dem Intro. Moment, Kreaturen. Ah, Dämon des Zorns, noch aus dem Tutorial im Nichts. Trifft man im Nichts auf einen Dämon des Zorns in seiner wahren Form, ist es ein furchterregender Anblick. Pures Feuer, ein Körper wie aus Lavawassen, der sich ständig verändert, und in der Mitte zwei Augen, die einen unheilvoll und stechend wie Nadeln anstarren. Die Fähigkeiten eines solchen Dämons ruhen in dem Feuer seines Kerns. Wer ihm zu nahe kommt, gerät in Flammen, und die mächtigsten von ihnen verschießen Feuerblitze und können Feuerstürme entfachen, die ganze Gebiete verwüsten. Zum Glück sind Dämonen des Zorns meist weniger intelligent als andere Arten. Ihre Taktik ist einfach: einen Feind mit so viel Macht wie möglich angreifen, bis er vergeht. Manche Dämonen des Zorns behalten ihre Feuerfähigkeiten auch im Körper eines Wirtskörpers bei, aber sonst sieht man ihre wahre Form außerhalb des Nichts meist nur dann, wenn ein Magier sie für eine besondere Aufgabe beschwört. So, dann hat mer noch hier was. Steuerung is an sich egal. Das könne mer jetzt einfach mol abklicke, damit's gelese is. Charaktere. Danken. Männer und Frauen aller Rassen, Krieger und Magier, Barbaren und Könige, die Grauen Wächter opferten alles, um den vorrückenden Dunkel Einhalt zu gebieten, und siegten. Wie viele andere auch gab Duncan seinen Familiennamen auf, als er den Wächtern beitrat. Eine symbolische Geste für das Durchtrennen aller Bindungen. Doch in seinem Fall war es vielleicht einfacher als sonst. Seine Mutter stammte aus Andersfels, sein Vater aus Tevinter, und er hatte seine Kindheit in den freien Marschen und in Orlais verbracht. Seine Familie war überall und seine Heimat nirgends. Ihm war die nahezu unmögliche Aufgabe übertragen worden, die Wächter von Ferelden anzuführen, ein Königreich, das den Orden 200 Jahre zuvor des Landes verwiesen hatte. Trotz Misstrauen und Feindseligkeit seitens der Einheimischen machte er sich auf, Rekruten zu finden. Kommandant Greagoir, eure Magie ist ein Geschenk, doch auch ein Fluch. Der Zirkel der Magie hat euch ausgebildet und wir Templer der Kirche wachen darüber, dass das auch ordnungsgemäß erfolgt. Der mürrische und schweigsame Greagoir ist schon so lange Kommandant der Templer im Turm des Zirkels, dass alle außer dem ersten Verzauberer eigentlich davon ausgehen, dass er ein fester Bestandteil des Turms ist. Erster Verzauberer Irving, das hat mer hier, glaub ich, auch schon gelese. Das höchste Amt in einem Turm des Zirkels ist das des ersten Verzauberers. Wer diesen Titel innehat, muss nicht nur ein fähiger Verwalter sein, sondern auch Mentor, Anführer und Ersatzvater für alle Magier des Turms. Irving hat sich in all diesen Funktionen bewiesen und ist zudem überaus listig. Die meisten Schüler wissen, dass Irving kaum etwas im Turm entgeht. Er beruhigt Templer, die nach einem kindischen Magierstreich wütend sind, lobt gleichzeitig die Übeltäter und alle sind zufrieden. Friede, Freude, Eierkuchen. Okay. Thank you for walking with me. I'm glad for the company. Oh, bop, bop, bop. Ich wollte mich noch weiter mit euch unterhalten. Yes? What about? Gab es viele Angriffe der dunklen Brut? A horde has formed within the Korcari Wilds in the south. If they are not stopped, they will strike north into the valley. We Grey Wardens believe that an archdemon is leading the horde. Erzdämon? Darkspawn do attack the surface in ragtag bands, but archdemons are capable of rallying the Darkspawn, turning them into an unstoppable force. A horde of Darkspawn, a veritable army. It is dire news indeed. I fear this is what we will have to face. Und der König zieht eine Armee zusammen, um die Bedrohung zurückzuschlagen. Ich dachte, die dunkle Brut wäre bei der letzten Verderbnis vernichtet worden. We can't seem to eradicate them completely. Somehow they always come back. Warum haben Irving und Greagoir über den Krieg gestritten? It is not my place to comment. Okay. Ach bitte. As I said, it is not my place. Gut, das könne mer anscheinend noch net. Do sin unsere Fähigkeite noch net gut genug. Erzähl mal was über die Angriffe von der dunkle Brut. A horde has formed within the Korcari Wilds in the south. If they are not stopped, they will strike north into the valley. We Grey Wardens believe that an archdemon is leading the horde. Das hatte mer schon. Das klingt bedrohlich. Darkspawn do attack the surface in ragtag bands, but archdemons are capable of rallying the Darkspawn, turning them into an unstoppable force. A horde of Darkspawn, a veritable army. It is dire news indeed. Bla bla. I fear this is... Ja, der König zieht die Armee zusammen. Perhaps it will be enough if we play our cards right. Okay, Ich habe gehört, dass dunkle Brut gesichtet wurde, aber eine ganze Horde. They usually move around in small groups, but there are always more of them, lurking underground, biding their time. Gut, gehen wir einfach, ich will nicht darüber reden. Avoiding a problem does not make it disappear. The Darkspawn are a real threat we cannot ignore. But standing around talking solves nothing. Let us go. Neuer Kodexeintrag, dunkle Brut. Natürlich lesen wir das ach, ne? Wie könnt's auch anders sei? Kultur und Geschichte. Diejenigen, die erobern wollten, den Himmel mit Gewalt, zerstörten ihn. Was golden und rein war, wurde schwarz. Die einstigen Magierlords, die klügsten ihrer Zeit, waren nicht länger Menschen, sondern Monster. Totenklage 12.1. Die Hebamme, die der dunklen Brut auf die Welt half, war die Sünde. Die Magister stürzten aus der goldenen Stadt und ihr Schicksal beinhaltete auch das unserer Welt, denn sie waren nicht allein. Niemand weiß, woher die dunkle Brut kommt. Sie sind eine düstere Verhöhnung der Menschen, vermehren sich in dunklen Ecken, einer Heuschreckenplage gleich. Bei Überfällen nehmen sie oft Gefangene, die sie lebendig in die tiefen Wege zerren, um sie zu fressen, wie die Beweise vermuten lassen. Denn wie Spinnen zieht es die dunkle Brut vor, wenn ihr Opfer noch atmen. Vielleicht bringt sie einfach die Finsternis hervor. Wir wissen doch, dass es dem Bösen nicht schwerfällt, sich selbst zu reproduzieren. Die letzte Verderbnis fand im Zeitalter der Türme statt, griff zunächst wieder einmal das Herz von Tevinter an und breitete sich dann südwärts Richtung Orlais und gen Osten in die freien Marschen aus. Die Seuche gelangte bis nach Ferelden, aber das Absterben des Bodens machte weit vor unserer Grenze Halt. Hier war die dunkle Brut nie mehr als der Stoff von Legenden. Im Norden allerdings, vor allem in Tevinter und Andersfels, sucht die dunkle Brut das Hinterland heim, überfällt Bauern und abgelegene Dörfer, ist eine ständige Bedrohung. Aus Ferelden, Folklore und Geschichten von Schwester Petrine, Scholarin der Kirche. So, gut, dann gehen wir mal mit dem Duncan los. Der folgt uns hoffentlich. Ja, und wie, der rennt wie Sau. Okay, dritter Stock, do geht's dann hoch. Das heißt, wir müssen nochmal einmal do rumlatschen. Okay. So, mit dem hämmer ja so ziemlich alles besprochen. Und dann sind wir auch gleich bei dem Gästequartier, ne? Müsste doch hier sei. Do hinne, ja. So, bitte, Kerl. Mo hie gerammt. Thank you for it. Und die grauen Wächter hämmer jetzt auch als Kodexeintrag. Und do rennt so ein sehr wichtiger Typ mit Ausrufezeiche überm Kopf rum. Immer wichtig. Die grauen Wächter. Ach du liebe Zeit. Die erste Verderbnis hatte bereits 90 Jahre gedauert. Die Welt lag im Chaos. Ein Gott hat sich erhoben, böse und verdorben. Die verbliebenen Götter von Tevinter schwiegen und waren verschwunden. Die Quellen jener Zeit sind voller Verzweiflung, denn jeder vom höchsten Archon bis zum geringsten Sklaven war überzeugt davon, dass der Untergang unmittelbar bevorstand. In der Feste von Weißhaupt im trostlosen Andersfels fand ein Treffen statt. Soldaten des Reichs, erfahrene Veteranen, die ihr ganzes Leben einen hoffnungslosen Krieg geführt hatten, kamen zusammen. Als sie Weißhaupt verließen, hatten sie ihren Schwur gegenüber dem Reich gebrochen. Sie waren nicht länger Soldaten, sie waren graue Wächter. Die Wächter begannen einen aggressiven Feldzug gegen die Verderbnis, schlugen die dunkle Brut zurück und eroberten Landstriche, die bereits als verloren gegolten hatten. Die Verderbnis war noch lange nicht vorbei, aber ihre Siege erregten Aufmerksamkeit und schon bald wurden sie von jeder Nation in Thedas unterstützt. Ihre Zahl wuchs ebenso wie ihr Ruf. Schließlich kam es im Jahr 992 des Reichs von Tevinter auf den schweigenden Ebenen zur Schlacht gegen den Erzdämon Tumat. Ein Drittel der vereinigten Armeen des nördlichen Thedas fiel dabei, aber Tumat wurde erschlagen und die dunkle Brut floh unter die Erde. Doch selbst das war noch nicht zu Ende. Nicht das Ende. Das Reich hatte einst sieben Götter verehrt: Dumat, Zazikil, Thoth, Andoral, Razikale, Lusacan und Urthemiel. Vier haben sich als Erzdämonen wieder erhoben. Die Grauen Wächter haben durch die Zeitalter stets Wache gehalten, wohl wissend, dass der Frieden vergänglich ist und dass ihr Krieg erst beendet ist, wenn sie den letzten Drachengott besiegt haben. Aus Ferelden, Folklore und Geschichte, Schwester Petrine, Scholarin, Wissen und Weisheit, dass es grad so kracht. So. Jowan, was machst denn du hier? I'm glad I caught up to you. Are you done talking with Irving? Für den Moment schon. I need to talk to you. Do you remember what we discussed this morning? Warum flüstert ihr? Das wirkt verdächtig. Shh. I just want to make sure we're not overheard. We should go somewhere else. I don't feel safe talking here. Ihr wirkt etwas angespannt. I've been troubled. I'll explain. Come with me, please. Okay. Immer gutes Anzeiche. So, in der Kapelle. Ja, do hört bestimmt kenner. We should be safe here. In der Kapelle, dem Lieblingsplatz der Templer? Ich finde die Geheimniskrämerei etwas übertrieben. I apologize, but Jowan must be careful, especially now. Wer bist dann du? Ja. A few months ago, I told you that I met a girl. This is Lily. Diese fette Kuh ist eure Geliebte. Oh Gott. Eine Eingeweihte? Das ist verboten. So you can see why we wish to keep it a secret. Lily's been given to the Chantry. She's not allowed to have relations with men. If anyone finds out, we'll both be in trouble. Habt ihr mich hier gebracht, nur um über eure Affäre zu reden? Ihr könnt mir vertrauen, ich werde niemandem etwas sagen. Ihr solltet über diese Beziehung nochmal nachdenken. Liebe überwindet jedes Hindernis und schuld daran wärt einzig und allein ihr. Ja gut, ich sag mol nix. Thank you. I knew you'd stand by me. Also, was soll das Ganze? Wir sind nicht hier, um über die Liebe zu plaudern. Schön, dann heiratet und habt ein paar Kinder. Kann ich jetzt gehen? Ich freue mich wirklich für euch beide. Okay, wir sind nicht hier, um über die Liebe zu plaudern. I wish that was the only thing I needed to talk about. Remember I said that I didn't think they wanted to give me my harrowing? I know why. They're going to make me tranquil. They'll take everything that I am from me. My dreams, hopes, fears, my love for Lily. All gone. Tät mer stinke, wenn ich du wär. Besser als der Tod. Und was hat das alles mit mir zu tun? Wenn ihr nichts empfindet, könnt ihr auch nicht mehr traurig sein. Ja, komm, was hat das alles mit mir zu tun? I need to escape. I need to destroy my phylactery. Oh, oh. Without it, they can't track me down. We need your help. Lily and I can't do this on our own. Give us your word that you will help, and we will tell you what we intend. Ihr habt mein Wort. Was bekomme ich dafür, wenn ich euch helfe? Ich muss das Ganze durchdenken. Aber könnt ihr das Ganze nicht einfach jemandem erklären? Ich will damit nichts zu tun haben. Na komm, erstmal jemand erkläre. If we tell anyone, Lily will be punished. If you care about what happens to me, help us. Was bekomme ich dafür? The joy of helping a friend? Oh Gott. The satisfaction of knowing you've prevented a gross injustice? The repository holds more than phylacteries. Join us, and the artifacts will be yours for the taking. Klingt schon besser. Aren't you sick and tired of the Circle running your life? You could get out of here with us. Mein Phylakterium wurde nach Denerim gebracht. Ich wäre immer noch gefangen. Ja. You'll be out of here and gone before they can even dispatch a messenger to the city. You're talented and clever. You could take your phylactery back from your hunters if you wish. You have so much power. Once you're free, they wouldn't be able to stop you. Will ich das wirklich? Auf der anderen Seite kann ich auch wieder fleddern gehe, komm. Thank you. We will never forget this. Also, was habt ihr vor? I can get us into the repository, but there is a problem. There are two locks on the phylactery chamber door. The first enchanter and knight commander each hold one key. But it is just a door. There is power enough in this place to destroy all of Ferelden. What's a door to mages? Wenn es eine magische Tür ist. We have no choice. We cannot get our hands on both keys. I once saw a rod of fire melt through a lock. You could get one from the stockroom, but Owain doesn't release such things to apprentices. Lasst uns keine Zeit mehr vergeuden. We should stay here. One mage at the stockroom will attract less attention than a mage, an apprentice, and an initiate. Das klingt alles ganz hervorragend. Ich muss also die Drecksarbeit erledigen. Ja gut, lass ich mich gleich mal in was reiziehe, weil der Kasperkopf hier sei Liebe zu der Betschwester hier ausarbeite will. Ja. I'd go with you, but it would look suspicious. Good luck. Our prayers go with you. Ja, auf die kann ich verzichte, auf die Gebete. Neue Quest, gebunden durch Blut und Magie. Neuer Codex-Eintrag, Eintrag, die Besänftigten. So, jetzt. Ich hab persönlich grad ach die Schnauze voll. Ich hab jetzt die ganze Episode lang am Stück nur vorgelese. Mir reicht's grad ach e bissel, um ehrlich zu sei. Jetzt gehn mer mol do hie. Froche mol de Kasper. Welcome to the Circle stockroom of magical items. My name is Owain. How may I assist you? Schlof am beschte noch ei. Ja, ich brauch en Feuerstab. Rods of fire serve many purposes. Why do you wish to acquire this particular item? Für Forschung über das Abfackeln an sich. Wofür kann man die Stäbe denn verwenden? Some mages require them for their research. Others merely want to light fireplaces. Kann man damit Metallschlösser schmelzen? Ja, komm, mach mol hier. Froch mol erscht mol. Have you lost the key to a lock? So könnte man es ausdrücken. I will set down that you require the rod to deal with a personal matter. Here is the form, Request for Rod of Fire. Have it signed and dated by a senior enchanter. I will release a rod to you once I have the signed form. Okay. Ich komme bald wieder. Thank you. Das kürze mer einfach mol ab. So. Das heißt, mir müssen jetzt irgendwo en Oberverzauberer noch finde. Oberverzauberin, ja? Oder erster Verzauberer. So, mir sprechen doch einfach mol mit denne. Schaue mol, was die dazu sachen. So. Okay, als weiter. Die is e bissel näher, deswege froche mer die erscht mol, bevor mer de Oberchef damit belästigen. Yes? Ah, das is ach e Elfe. Was ist das da drüben für eine Tür? That leads to the Circle's cavern storerooms. There are caves running through the rock that the Circle is built upon. But of course, you know this. Ja. Habt ihr da drin auch Feuerstäbe? Oh Gott, Feuerstäbe? No, that's something the Tranquil deal in. This storeroom is for raw magical materials and alchemical substances. Lyrium, basilisk blood, and so on. Okay, könnt ihr die Tür für mich aufsperren? No, I can't let anyone in there just now. Schade. Warum nicht? There are just things in there that I would prefer to keep safe. Okay. Ja gut, bestehlt ihr die Lager des Zirkels? Was für Dinge? Sensitive magical materials and substances, of course. I am in the midst of stock taking, checking inventory, and I can't let anyone in there in case they mess things up. Yes. Die wirkt sehr nervös irgendwie. Wie lange wird das noch dauern? Quite a while. Don't wait up. Versteckt da drin irgendwas? Ich werde Irving Bericht erstatten. Wait, no, don't. Look, I'll tell you the truth. Just keep it to yourself. There is an infestation of spiders in the caves. I don't know how they got in there, but it's probably my fault. I was promoted to senior enchanter less than a fortnight ago, and I don't want anyone to find out. They'll think I'm incompetent. Okay. Wenn ihr diesen Antrag unterschreibt, kümmere ich mich um die Spinnen. You need a rod of fire. Interesting. Well, your proposal sounds fair. Clear out the storerooms and I will sign your form. Schon gut, ich mache es. Wonderful. Here is the key. Oh, and be careful in there. I'd really like to keep the damage done to the Circle's property to a minimum. Ah jo, neue Quest, Schädlinge im Lager. So, da gehn mer jetzt mol rei. Du hast deinen Schlüssel verwendet. Yay. Un schon sin mer in de Lagerhöhle drin. Aber ich würd sage, ihr liebe Leit, do drum kümmere mer uns dann iwwermorje bei Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Also machen's gut un bis iwwermorje dann wieder. Eiern Yankee.